Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Чӳк уйӑхӗн 13-17-мӗшӗсенче республикӑра кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен «Асам» кинофестиваль иртет. Кун пирки эпир паян Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Олег Цыпленковпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Олег Михайлович. Ырӑ кун. Олег Михайлович, Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен «Асам» кинофестиваль кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртет. Ҫак киноуява ирттерес йӗрки те ҫулсерен улшӑнса пырать. Кӑҫал куракансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма палӑртатӑр? Чи малтанах ӗнтӗ вӑл чи кирлӗ ҫӗнӗлӗх, ҫӗнӗ киносем. Вӑл ӗнтӗ чи пысӑк уяв, кашни кино вӑл ҫӗнӗлӗх, вӑл тепӗр тӗнче, тепӗр космос, вӑл ӗнтӗ ҫӗнӗ савӑнӑҫ. Анчах та киносем ӗнтӗ кашни ҫулах кӑтартатпӑр ҫалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл пирӗн. Кӑҫал эпир пӗрремӗш хут киноплакатсен куравне ирттеретпӗр. Тата ҫав киноплакатсен куравне ирттернӗ май эпир киноафишӑсен выставкине тӑвасшӑн. Ҫав киноафишӑсем те 20-мӗш ҫулсенче ӳкернӗ чӑваш фильмсен киноафишисем, вӗсене халиччен курман пирӗн никам та. Эпир вӗсене ӗнтӗ е ӗлӗкхи хаҫатсенче курнӑ калӑпӑр, е интернетра кӑна курнӑ. Халь вӗсене ҫынсем килсе курма пултараҫҫӗ. Унта Таня Юн та пур, ытти киносем те пур. Тата ҫав вӑхӑтрах хальхи вӑхӑтра тухса тӑракан киносен киноафишисем пулаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир дизайнерсен пӗрлӗхӗсемпе пӗрле тӑватпӑр. Ман шутпа, питӗ кӑсӑклӑ. Ҫынсем килсе курсан унта нумай ҫӗнӗлӗх курӗҫ тата вӗсене тӗлӗнтермелли те савӑнтармалли те пуль унта. Кинофестиваль вӑл утенхилле калатпӑр ӗнтӗ, Сеспель кинотеатрта уҫӑлать. Хӑй фестивальне пуҫарасшӑн 18 сехетре, анчах та ҫынсене маларах килме ыйтатӑп, мӗншӗн тесен 18 сехетсен эпир ӗнтӗ уҫасшӑн ҫак киноафишӑсен, киноплакатсен куравне. Ҫавӑнпа та унта 70-е яхӑн экспонат. Кашни ӗҫне темиҫе секундпа пӑхсан та мӗнле вӑхӑт иртет чалать-ха. Курмаллин та нумай те пур калатӑп. Унсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ ҫак уҫӑлнӑ хыҫҫӑн унта ӗнтӗ лайӑх чаплӑ концерт пулать. Питӗ кӑсӑклӑ пулать вӑл, ҫавӑнпа та пурне те килме эпӗ чӗнетӗп унта. А кайран вара эпир ӗнтӗ киносене кӑтартатпӑр виҫӗ вырӑнта. Вӑл ӗнтӗ Сеспель кинотеатрта, Наци библиотекинче тата Чӑваш патшалӑх чӑваш кино киностудире. Мӗнле киносем курма пултараҫҫӗ унта халӑх? Мӗнпур ӗнтӗ кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кинофестивале тӑхӑр документлӑ фильм тӑратнӑ, ҫиччӗ илемлӗ фильм тӑратнӑ, иккӗ анимаци фильмӗ тӑратнӑ тата унсӑр пуҫне те конкурса хутшӑнман 12 ӗҫ пур. Курмалӑх пур. Аха, ҫак конкурса кӗмен кинокартинӑсене мӗнле чӗлхепе кӑтартатӑр эсир? Унта ӗнтӗ Мӗнле халӑх кино картинисене кӗртнӗ? Унта эпир ӗнтӗ тӗрӗк тӗнчинче тухнӑ ӗҫсене тӑрататпӑр. Унта хӑш-пӗрисене калӑпӑр, пушкӑртсем, якутсем, вӗсем вырӑслах тунӑ. А вот кӑҫал пирӗн Стамбулта иртнӗччӗ Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен документлӑ кино фестивалӗ. Унта ӗнтӗ пӗрремӗш хут чӑваш кинона та эпир тӑратрӑмӑр. Вот миҫе ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ чӑваш тӗнчи, чӑваш киновӗ тӗнче шайӗнче ӗнтӗ курӑнчӗ ҫынсене. Кинофестиваль ҫавна кӑтартса пачӗ. Тӗнчере кашни халӑх хӑйӗн халӑхӗн культури, йӑла-йӗрки, чӗлхи, шӑпи пирки каласа паракан фильмсемпе ҫӗнтерет. Ҫавӑнпа та унта калӑпӑр нумайӑшне курсан, сӑмахран, куҫарни те кирлӗ мар. Кинофестиваль пирки калас пулсассӑн, кирек епле ӗҫе пикенес пулсан та йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть. Вӑл шутра укҫа-тенкӗ енчен те. Ҫакӑн пек пысӑк уявсене ирттерме патшалӑх пулӑшса пырать-и? Ҫителӗклӗ-и вӑл ҫак пулӑшу? Ну, паллах ӗнтӗ, патшалӑх пулӑшмасӑр ҫакӑн пек пысӑк ӗҫе тӑваймастпӑр эпир. Пӗлтӗр те, кӑҫал та пире чӑн малтанах ӗнтӗ Россия Федерацийӗн наци ӗҫӗсемпе ӗҫӗсен агентстви пире пулӑшать кӑҫал та. Хамӑрӑн ӗнтӗ тӑван культура министерстви пире пулӑшать. Тата ӗнтӗ ҫак йӗркелӳҫӗсем хушшинче культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ Николай Федорович та пире вӑл пулӑшать. Тата ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗ. Мӗнпур ӗнтӗ пире уйӑрса панӑ 167 пин укҫа. Паллах ӗнтӗ, сахалтарах пек пире туйӑнать вӑл. Патшалӑхран калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра калӑпӑр, ун чухлӗ укҫа уйӑрса пама та ҫӑмӑлах мар. Ҫалаҫҫӗ, пӗлетпӗр мӗнле хальхи лару-тӑру. Анчах та вӗсем май ҫитнӗ пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене ӗнтӗ пысӑк тав тӑватпӑр пурне те. Тата вӗт пӗтӗм ӗҫе укҫапа хаклаймастӑн. Апла пулсан пулӑшу пур. Пулӑшу пур. Тата ҫакна каласшӑн, пирӗн, калӑпӑр, республикӑра ҫак ӗҫре ӗнтӗ культура министерствине кӑна мар, эпир хамӑр хаҫат-журналсене те мухтасшӑн. Наци телевидени, хамӑрӑн ГТРК те пӗрне лайӑх телевидени, радио. Вӗсем ӗнтӗ иртнӗ фестивальсене те, кӑҫалхи фестивале те ҫителӗклӗ, ман шутпа, ӗнтӗ ҫутатса пыраҫҫӗ. 1927 ҫултах чӑвашсен кинокартинине Голливудра кӑтартнӑ. Вот паян ҫакӑн пек пысӑк шая ҫитме мӗн кансӗрлет пире укҫасӑр пуҫне? Вот мӗн туса ҫитерейместпӗр эпир пурте пӗрле? Ҫакна каламалла ӗнтӗ, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Чӑваш Республики ӗнтӗ пуҫлӑхӗсем чӑваш кинона аталантарас тесе, ӑна чӗртес тесе, аталантарас шухӑш пар, ӑна чӗртес тесе вӗсем укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ пулнӑ. Вот 1926 ҫултах пирӗн пӗрремӗш чӑваш кинона ӳкернӗ. А мӗн вӑл 1926 ҫул? Тин кӑна вӗт выҫлӑх иртсе кайнӑ пулнӑ. Выҫлӑх мӗнле хӑрушӑ пулнӑ, ҫапла вӗт эпир пӗлетпӗр эпир. Ҫав вӑхӑтра пирӗн чӑваш тӳри-шари ӑнланнӑ кино пулмалла чӑвашӑн. Ытти халӑхсенчен кайӑлмалла мар тенӗ. Ҫавӑнпа та 1926 ҫулта эпир пӗрремӗш хут Шупашкарта чӑваш кино кӑтартнӑ. 1927 ҫулта пирӗн чӑваш патшалӑх пуҫлӑхӗсем чӑваш кино трест йӗркелеҫҫӗ. Шӑп та лӑп 90 ҫул ҫитет раштав уйӑхӗнче. Пирӗн хӑйне евӗрлӗ юбилей. Кайран вара Совет правительстви пӗтӗм Европа тӑрӑх, Америка тӑрӑх хамӑр ӗнтӗ ҫамрӑк Совет Республикинче ӳкернӗ фильмсене кӑтартма ярать. Ҫав шутра чӑваш кино мӗн чухлӗ ӳкернӗ, пур ӗҫе те янӑ Европӑра та кӑтартнӑ, Америкӑра та кӑтартнӑ, Турцире тата Ази ҫӗршывӗсенче. Вӑл ӗнтӗ апла пулсан вӑл ӗҫсем тӗнче шайӗнче пулнӑ пирӗн. Хальхи вӑхӑтра, паллах, ӗнтӗ эпир тӗнче шайне тухас тесен чӑн малтанах ҫакна ӗнтӗ пӗлмелле. Вот тӗнче шайӗнче иртекен кинофестивальсем кӑтартса параҫҫӗ. Чӑн малтанах пирӗнпе халӑхсем ытти халӑхсене мӗнпе эпир илӗртӳллӗ? Эпир хамӑрӑн культурӑпа, хамӑрӑн йӑла-йӗркепе, хамӑрӑн чӗлхепе кӑсӑклӑ, илӗртӳллӗ. Ҫак чӑваш сӑнлӗ, чӑваш питлӗ киносем вӗсем пурах вӗсем халь те ӳкернӗ, ӳкереҫҫӗ те вӗсене. Вот ҫак кинофильмсене пысӑк экран ҫине тухма, тен, ялсенчи клубсенче кӑтартмалла е Шупашкарти кинотеатрсенче. Мӗнле шутлатӑр? Чӑн малтанах ӗнтӗ ҫакна каламалла. Пирӗн хальхи вӑхӑтри Чӑваш Республикин ертӳҫисем Михаил Васильевич Игнатьев та культура министерстви те пӗрремӗш утӑм турӗҫ. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир ятарлӑ йышӑну йышӑнчӗ правительство Чӑваш патшалӑх чӑваш кино студине тепӗр хут чӗртрӗҫ. Халь ӗнтӗ малашне патшалӑх шайӗнче ҫак ӗҫе укҫа-тенкӗ уйӑрса ҫителӗклӗ калӑпӑр ӗнтӗ аппаратура илсе малалла ҫанна тавӑрса пирӗн ӗнтӗ патшалӑх та общество та пӗрле ӗнтӗ хӑмӑт тӑхӑнса ура тапса чӑваш кино лавне туртса пымалла. Хамӑрӑн чӑваш режиссерсем ӳкернӗ ӗҫсене пирӗн Шупашкарта та кӑтартмалла, паллах, яла ҫитермелле, ҫав кинотеатрсенче кӑтартмалла. А ҫӗнӗ авторсем пирки калас пулсан, вӗсем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ? Хутшӑнса пыраҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, кинорежиссер ӗнтӗ хатӗрлеме ҫӑмӑл япала мар вӑл. Кӑҫал? Да, ӑна кинофестивальте. Кӑҫал пирӗн пулать ҫӗнӗ ят. Вӑл ӗнтӗ Александр Шумов Сӗнтӗрвӑрринчен. Кашни ҫулах пирӗн ҫӗнӗ ятсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн вот номинацисем малтан пирӗн пулнӑ вунтӑваттӑччӗ. Халь ӗнтӗ вӗсем вунсаккӑра ҫитрӗҫ. Мӗншӗн тесен шанӑҫ номинацие кӗртрӗмӗр. Шанӑҫ кам вот ҫамрӑк, кам пире шанчӑк парать. Ведь вӗсене кӑшта пулсан хавхалантармалла. Ҫавӑнпа та калӑпӑр, шансах тӑрас килет ӗнтӗ. Шанатпӑр. Мӗншӗн тесен халь пирӗн культура министерствинче те калӑпӑр, культура институтӗнче те ҫак ӗҫпе, кадрсене хатӗрлес ӗҫпе ӗҫлеме ҫителӗклӗ таран ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Олег Михайлович, эпӗ сирӗн сӗтел ҫинче питӗ илемлӗ асам текен кӳлепе куратӑп. Ун пирки каласа кӑтартӑр-ха кӗскен. Ку кӳлепе авторӗ ӗнтӗ Федор Мадуров. Ӑна пирӗн тав тумалла. Ӑна вӑл пире мӗншӗн пӗр пус илмерӗ уншӑн. Кунти эпир ӑна халӑх йӑлипе юпа пек тӑвас терӗмӗр. Кунта ӗнтӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пирӗн чӑваш пики тӑрать. Чӑваш пики урипе ҫӗр ҫинче, а аллисемпе ӗнтӗ пӗлӗте ҫитет, хӗвеле тытса тӑрать. Вӑл урӑхла каласан ӗнтӗ ҫӗрпе пӗлӗте пӗрлештерсе тӑракан вӑй-хӑват. Ҫакна. ӗнтӗ пӗлтерет. Питӗ хитре ман шутпа вӑл, питӗ илемлӗ. Кунта вӑн чӑваш эрешӗсем те пур, чӑваш ҫӗрӗ те пур, хӗвел те пур. Ман шутпа, ячӗ те пирӗн кинофестивалӗн питӗ илемлӗ хитре, фестивалӗ те питӗ хитре. Малашне те нумай-нумай кинофестиваль пуласса ӗнтӗ шансах тӑратпӑр эпир. Ну, мне, Олег Михайлович, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Хӑвӑра тав чӗннӗшӗн. Аса илтеретӗп пирӗнпе паян Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков пулчӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.